foribó. Foigambore formadde, añí moutor ottór mazé añár suami Allah razi óile, añí jonnotot zai fariyum, foigambore formadde, hotá buzí faijjó né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, nizor nizor suamire rezamondi goríyore, héngori dindar de nekkar bonibolla keén keén gora foribó. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádise pakor mazé nekkar miyala fuain ólor sairgán alamot boyan gorer. E sairgán hotá hoiyum diya. Hoó alamot ze? Miyala fua, fordanocin maa boinain ól, uggwá maiyafua nekkar bointe, dindar bointe, e sairgán ham zodi miyala fua ói goijjé de óile, ettór mazé miyala fua íba bóle dindar de nekkar bonibo. Mor muhtaram buzurg dustó, ki? Hoóde sairgán ki ki? Ek nombor mazé formadde, أنا ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. Hoóde imandar morot fuain de, hoóde asé ki na hoó nizor iman baade, nizor taqwa baade. Mor muhtaram buzurg dustó, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummotor musolman, morot fuain de maiyafua, maiyafuaindor zat ko diba, tui zeddúr gom goittó sór, eddúr gom gorí no faribi. Hoóde kiyá? Ói no fare? Ói no ká goittó? Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, إن المرأة خلقت من ضلع. Háñti miyala fuain hoóde zat ibáre Allar zate pake foida goijjé de morot fuaindor cáittánar beháñdittú. Miyala fuaindore hontú banaiyé de? Ó bái, miyala fuaindore hontú banaiyé de? Morot fuaindor baáñdir dhakor ebbe uoror beháñd, cáñddi, cáittánar háñddi beháñdottú. Hotá buijjó né ze? Hétolla ibáre banaibar somot de beháñdittú banaiyé de. لن تستقيم لك على طريقة. E musolmanor miyala fua, ibá tui beçar nekar mazé asé de thaimot, ibá tor bibi óiye de thaimot, ibá 24 gónta hár háyator mazé, ibár háyat bór, ibá ek torikar uore, wafadarir torikar uore nitti no táibo, fore fore bewafai goríbo. E fore fore ki goríbo bóle de? Bewafai goríbo, ek kuroilla niyom no táibo, ibá betal óibo hámaha. Hone hoódde? Foigambor Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame formadde, لن تستقيم لك على طريقة، فإن استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج. Zodi e maiyafua ibáttu faida goittó sódde óile, faida hásil goittó sódde óile, hotá buzón né ze onora? Ódilla beháñsur mazé wafadar boilleyó, bewafai óileyó, maiyafua ibálla zibon hárai féla foribó. No buzó ze? Ke hámaha zodi ibáre uzu goríyum de, hámaha gom goríyum de, héen zodi tui soós de óile, ane? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar foigambore hoódde, no faribi, no faribi. Ibár tor mazé báñgi zaibo goi, báñgi ibáre talak diya foribó. Talak don sára ibá uzu ni nai. Nekar bútore táiyore hámaha, háyat bór zibon bór uzu no táibo, fore fore mazé mazé, héen beháñ ói zaibo de ottór mazé, musolmanor morot fuaindottu sóijjo gora foribó, sobor gora foribó. Mogor, foilleyó, Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor maiyafua, nekkar adde dindar bonibolla tore, ar suamiye ador goribolla, moutor baade kobor hácor fusrator cánti tui lab goríbolla. Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ze hono uggwá musolmanor maiyafua duniyaittú moutor ottór mazé, e maiyafua ibár beça zodi, suami zodi, beça híbar loi razi táikke de héen ottór mazé mori faijje de óile, hotá buijjó né ze, maiyafua ibá jonnotot zaibo, suamir formanbordari goijje de óile jonnotot zaibo, zodi suamir naformani goijje de óile maiyafua, ar asé moutor ottór mazé beça zodi miyala fuar loi naraz ói de óile, ettór mazé maiyafua ibá moutor baade jahannamot za foribó. Te suamir loi rozamondi hotó nombor óibo, yiánor esticin dóijja asé né? Hoó na? Te aijja moille morit fare, hailla moille morit fare, añár suami añár loi naraz de, hénottá zodi añár moot aigiyé de óile, héttor maze añáttu jahannamot za foribó. Foigambore formadde, añí mootor ottór maze añár suami añár loi razi óiye de óile, añí jonnotot zai fariyum. Foigambore formadde, hotá buzí faijjó né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, nizor nizor suamire rezamondi goríyore, héngori dindar adde nekkar bonibolla keén keén gora foribó. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádise pakor maze nekkar miyala fuain ólor sairgán alamot boyan gorer. E sairgán hotá hoiyum diya. Hoón alamot ze? Miyala fua, fordanocin ma boinain ól, uggwá maiyafua nekkar bointe, dindar bointe, e sairgán ham zodi miyala fua ói goijjé de óile, ettór maze miyala fua íba bóle dindar adde nekkar bonibo. Mor muhtaram buzurg dustó, ki? Hoóde sairgán ki ki? Ek nombor maze formadde, أنا ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. Hoóde imandar morot fuain de, hoóde asé ki na hon, nizor iman bade, nizor taqwa bade. Mor muhtaram buzurg dustó, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. Hoóde sombotti zuraiyé, zuraiyé, zuraiyé. Hoóde hoóde asé ki na hó, imanor sombotti dhoilla duniyar maze hono sombotti nai. Islamor sombotti dhoilla hono sombotti nai. Imanor doulot bade, Islamor doulot bade, nekkar bibi zodi zurai faijje de óile, itar dhoilla sombotti duniyar uore ar honikka zurai no fare. Hétolla nekkar bibi zuraibolla, nekkar miyala fua zuraibolla, nizor ziyaindore, nizor boinaindore, nizor dase ki na hon miyala fuain matá diya asé inore, nekkar keén goille boni fare de, e hotar talim, e hotar cikka, e hotar elom tarare diya foribo né naki no foribo? Hó na bái? Foribo né? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. Hoóde ek lombor maze formadde, ó imanor bade, ene Islamor bade, taqwar bade, ek lombor sombotti óilde nekkar bibi, íba honnúa nekkar bibi? Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن أمرها أطاعته. Maiyafua nekkar óite bóle keén gora foribo hoó zano? Ar suamiye zodi maiyafuare hono haze harbare zodi order goijje de óile, hukum goijje de óile, haze harbare zodi miyala fuare aráiye de óile, mor muhtaram buzurg dustó, hettór maze asé ki na hó, maiyafuattu suamir order mana foribo, zodi coriyotor ulda hukum no gore de óile. Hotá buzí faijjó né? Coriyotor ulda hukum ki? Mesalor torore, beçaye zodi hono uggwá mati no fare de, zai no fare de, hén zagat zaito óile, héndilla mati no fare de, beça héndilla matito óile, sorasori óite basi de thaimor maze zodi beçaye estefada goitto fare de óile, mesalor torore, maiyafua hái de óile, suamir loi milap gori fare né? Ó, fare né? Na mato? Ó Allah, musolmanor morot fuain de hín uttó de házar házar asé. Are, endilla asé coriyot mozin, coriyotor girar bútore táiyore zodi beçaye beçire order gore de óile, hukum gore de óile, ze miyala fuaye suamir orderore mani zaibo, etaat gori zaibo. Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, ek nombor maze miyala fua íba nekkar bointe suamir order mana foribo. Ek nombor maze ki mana foribo de? Ki mana foribo de bái? Suamir order mana foribo, suamir order mana foribo. Dui nombor maze keén gora foribo? وإن نظر إليها سرته. Dui nombor maze mor muhtaram dustó, Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, zodi beçaye nizor beçir hikká zodi saá de óile, nozor gore de óile engori gore ya, ene, maiyafua bibiye bóle nizor suamir hocomor muntu en torzo torika loi, en dasi kina ho, o bogol loi, endilla gorí ore beçar muntu aiyé de, beçar nozoror maze en babe aiyé de. E beçaye bóle miyala fua ibar ikká saile mottor, beçar dilor maze kúci aiyé de, héndilla bortau loi, héndilla tor torika loi ore zodi maiyafua suamir muntu aiyé de óile, e maiyafua iba nekkar bonibo. Ek lombor maze beçar order mana, Dui lombor mazé, beçaye beçir ikká saá de thaimor mazé, beçar dilot ocánti ar de ferecani no aiyé de, héçe goríyore tor torik solafirar dase bortau gorá. Buzí faijjó né? Hoó na? Namatuwa. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tin lombor mazé formadde, وإن أقسم عليها أبرته. Hóde zodi e beçaye beçi íbar babote zodi honó ekkán sóol cikka goijjé de ói táile, keén? Mesalor torore yá, e beçi, añí hoóidde toré hotá gom gorí manis né? Fólana omukor fua omuk loi zodi tui matos de óile toré tin talak diyum. Uggúa mesal. Tui zodi ham yián no gorí táikos de óile toré eén goríyum, endilla goros de óile toré endilla goríyum. Héilla sóon goré, baze ottór mazé talakor sáte muallok goré, talak di sóon goré, tái tái ene Allah billah hoi sóon goré, tái tái Kuran Córif dóri sóon goré, bout dóilla sóon naze wa. Éilla zodi beçir babote honó ekkán sóol cikka goijjé de ói táile, hotá buzí faijjó né onoráttu? Toi Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, وإن أقسم عليها أبرته. E beçai báiye sóon goijjé de ói beçir babote, beçi babote eén torzo torika loi sole de, endilla sóon gorí gorí sole de, beçaiye sóon goijjé de, beçar sóon yián no bafan gorí gorí sole. Sóonor mazé bori táke fare, basi táke fare de, héen gorí sole ga. Ó mare, añár beçaiye no ne, añí eilla goillé de, se ene no buli hoiyé de, eilla keén goríyum, eén hoiyóre mana goijjé de, ham yiánottú basi tá. Hotá buzí faijjó né de? Yáde bas maiyafuain asé de, beçaiye zodi héen sóol cikka goijjé de ói táile, mor muhtaram buzurg dustó, ó mare, mouka tuáñr beci der hoór, héen hoi toratori beçar corot báñgi félaibolla, corot dase kina hoó beçir gaar mazé talak foribolla. Hotá buzón né hozar asé? Eén toratori mouka tuáñre nizor gaar mazé talak foraito sa, ói beçare hánes goitto sa, beçar sóonor ulda goríyore solto sa. Asé né naki nai? Hoó na. Asé, beci házar házar asé. Kiyá? Házar házar asé de, onora gom gorí hoi no fariba. Añára kiyá beci hoi fari hoilé madrasar mazé fatawa laga duwa. Ere said diri kiyólla inor maa baf kissá buzái aile, ó dase kina maa baf beci eén goijjé de talak fori giyé. Hotá buijjó né ze? Hoó né, yala nekkar beci eén alamot hoó né ze? Sair lombor mazé formadde, وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. Zodi beça zodi beçire góror mazé rakí, otóba honó zagar mazé rakí, beça beçi alok ói giyé óile, beça zodi beçittú dure zodi honó házar bare alok dase hama hoddé giyé ói táile, hotá buijjó né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, héttor mazé, ene, beçi híbaye nizor gaar babote adde نصحته في نفسها وماله. E beçar bálai goré, beçar ekzone, keén beçar bálai goré? Beçar dase hók asé de, beçir gaa yián agagura beggúlla beçaye estemal goríbar hók, naki no ze? Tóile oinno honókiye beçar dase kina hoó, mon kuhai de, añí ar ekzonor nekat tolor beçi de tolla. Añí dase añáttun beçaye faida goríbo de, e faida yián añár beçaye baade ar honókiye añár loi ere no gorók. No buzó ze? Endilla nizor gaare sóliyore alga furus fuaindóttu basai raká. Dui lombor mazé beçar mal doulot, héndilla só sompotti foicá hori zedukkún beçir hátor mazé, góror mazé zoma diyore, endilla musafiri za. Beçi híba, beçar aiddone, beçar só sompotti, tiañ foicá, e inore dase kina hoó, beça dase naraz ói héndilla, sorasori ete mana gore de héndilla, hamor mazé beçiye, en beteilla kuteilla estemal goriye, hóssa no gore, mal sompotti ólore gaibana, beçar gaibana sóli za. Gaaró sóle, mal doulotoró sóle. E, ki hoibo de bóle ki maiyafua? Nekkar miyala fua. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, fordanocin maiyafuain ól. Añárattú zodi nekkar sára mazé uiththó mone hoó de óile, ailla kiyamotor maçor mazé Bibi Fatema rodiyallahu taala anhar fuare jonnotor mazé zaga faito mone hoó de óile, Allar poigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor forman mozin, ek lombor mazé beçar hotá mana foribo, dui lombor mazé beçattú dilot ocánti no aiyé de, héndilla tor torika loi solafira gora foribo, tin lombor mazé zaiyóre beçaye honó sóon cikka goijjé de ói goittó óile sóunor maze yián fali fali no báñga gorí héen gorí sola foribó. Sair lombor maze beça góror maze no táke de thaimot nizor gaáre yó sóli sola foribó. Beçar mal sompotti góror maze zoma de górot asé de, iínoré yó ze hono lainor maze sola foribó. Engori zodi sora coriyotor bútore táiyore, eilla zodi Allar hukum ada gorí goríyore baade zodi elain gorí soli zaijjé de óile, Allar poigambore formadde, miyala fua íba nekkar, miyala fua íba nekkar, tóile nekkar miyala fua íba de asé mor muhtaram buzurg dustó, moutor baade ói Hozrote Bibi Fatema rodiyallahu taala anha jonnotor maze zaibo de, miyala fuain beggúnor uore sordar óibo de, Allar nobir zi Fatema, íbar fuare jonnotor maze zaga faibar ekkán de asé kiná mouka bonibo. Allah Robbul Alamine añárar fordanocin maa boinain ólore endilla nekkar adde dindar bonibolla adde banaibolla. Miyala fuainde cúdu bointo saile no óibo, miyala fuaindore banaibar cesta gora foribo. Yá miyala fuaindore banai de, Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum miyala fuaindor hé tor torika ókkol añárar miyala fuaindore cíka foribo, foribo na? Hoó na. Keén goille de asé kiná hoó Allah adde Allar Rosul razi óibo? Keén keén gorí solile cúami naraz óibo? Hon hamor maze cúamir hotá mana foribo? Hon hamor maze cúamir hotá no mani faijjum? Cúamiye hezot gorí botol uggúa niye, nicár botol dóro. Beçiye hoó de tui ek piyala hás na. Beça háibar somot de raitta uwa. Beçittú yá beçar hotá mana foribo na? No mato uwa. No foribo, kiyá? Inde Allaye mana goijjé de. Beçar hotá mana foribo, beçar hotá de asé etaat gora foribo de hoçé? Córiyotor Allar hukumor girar bútore táiyore. Allar hukum adde nobir torikar girar bar gorí dile mana foribo. Hotá buijjó né ze? Héilla goríyore girar bútore táiyore manibolla, Allar zate pake añárar fordanocin miyala fuain beggúnore bonibolla toufik nosib formok. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ar uggwá hádis corifor maze formadde, "إياكم والدخول على النساء." Ó mor de asé ummotor morot fuain ól, tuáñra begana miyala fuaindore héndilla befordar sáte gola niyala gorónottún, mata bula gorónottún nizore nize basai raikkó. Nizore nize ki gorí raikto bóle ze? Miyala fuaindore héen gorí, ze hono thaimor maze neká gorí fare de héndilla beçi óile, ze hono thaim mani, dóro añár cúddor bou, ehón Allah na, neká gorón háram. Foriyar beçi, íba ehón Allah neká gorón háram, dóro neká táile zor loi fare, fare né? Hoó na, mogor beça íba moille giya honó din zaiyóre neká goríbar ekkán zuk bonibo, náki no bonibo ze? Endilla héen begana morot fuain óle, añár de asé kiná hoó de, añár ki no goríbo, mata bula no goríbo. Endilla miyala fuaindólle ót bót gorónottún nizore nize basai raikkó, basai raikkó. Hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainor bútottu honikka tíyaiyóre fusár gorer, فقال يا رسول الله، أرأيت الحمو؟ Ya Rosulallah, diyoror babote one keén hoó? Bese, diyor loiyóre mata bula gorí no faribó, sáñte maze dehá bular sáñte. Faribó né? Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال الحمو الموت. Hoó de diyor hoó de íba, ene moot bóle, moot, moot. Mootor mani ene moron, moot mani Azarail hoó de. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Azarailore zeén maincé dóra, moron nanore zeén maincé dóra, bou saindóttu nizor diyor hoó de íbare mootore dóra fán dóra foribó. Hotá buijjó né ze? Mootore no dóra ze? Hoó na. Diyorore héen gorí dóra foribó hoó de. Allar zate pake héen gorí sorasori mozin fordar sáte solibólla musolmanor miyala fuain ól beggúnore toufik nosib formok. Hono some gome mata foredde óile góror maze, ó ar golottú dai mati no fare niki? Zorurot ar hono beça nai. Folana untugga, moot de asé né, moot de asé né, ó uzor ader óre góror maze uçar maze beça gua aiyóre kiyólla dar baraicce. Fuain suain nai juab dibolla. Fordattú táile tuáñr bodda nai, nai folana attu futtinor baf nai hame giyé. Hoó no foribo? No mato uwa? E manúic aiccé de ekká hame, héndilla some gome zodi mata foredde óile, ar golottú dai matibo, sáñs ekkán maze dola, añca mata no goríbo. Keén hoó ze? Allar zate pake buzi buziyóre manibolla beggúnore toufik nosib formok. Keén faribó de incállah? Te hísabe héndilla nekkar nekkar miyala fuain ól, mor muhtaram buzurg dustó, duniyar maze házar házar guzorgé. Nekkar miyala fuain ól, házar házar duniyar maze guzoijjé de re. Mor muhtaram dustó, woli yad asé ki na hoó? Hozrote Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaiha, ibá hono nobi no há, ene, ibá hono sáhaba keramor bútore no, yar baador miyala fua, yar tabi zomanar asé ki na hoó maiyafua. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, duniyar maze keén keén gorí zibon háraiyé de, ene, boro sair lombor miyala fua ibá. Rabiya mani. Duniyar maze táite asé, hondilla gorí nizor iman adde amol banaiyé de. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobir bibiyain ókkole duniyar maze keén keén gorí, keén keén gorí zibon háraiyé de, Poigambor sallallahu alaihi wasallam zaiba adudda. Ane, iín ókkol zodi añárar maa boinain cíkile, zanile, yar baade añárar buzurgan din ókkolor maa boinain ókkol, ane, dase añárar akabir dase miyala fuain ókkol, keén keén gorí zibon zabon háraiyé de, iín ókkol zanile, cíkile, hé tommáde hítara dhól gorí solibálla ekkán fuñzen. Hé miyala fuaindóttu yad óibo né ki no óibo ze? Abe hoó na. Endilla sáhabaye keram rodiyallahu taala anhumor miyala fuain ólor bútore Hozrote Umme Sulaim rodiyallahu taala anha uggwá miyala fua. Ki nam ze? Umme Sulaim rodiyallahu taala anha. Ibá Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur maa. Har maa ze? Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur baf moronor baade e Hozrot Anas rodiyallahu taala anhur maa Umme Sulaim hotodin foijjonto ar uggwá suami ham no gorí, ibá fua uwá falibar niyote bout din foijjonto bewa halotor maze, rari halotor maze zibon háraiyé. Fua uggwá zette for foijjonto gela dase giyé goi, maa no lade toroiye. Yar baade Hozrote Umme Sulaim rodiyallahu taala anhaye ar uggwá beça ham goijjé cécottu Hozrote Abu Talha Ansari rodiyallahu taala anhure ham goijjé. Ham goríyore baade íbattú uggwá morot fua óiye Abu Umair buliyore nam. Íbattú uggwá ki óiye ze? Morot fua óiye Abu Umair. E Abu Umair ibá cóñço táite, gura táite, ene, ekka ekka dhoóñr óiyer ar. Hé nottor maze mor muhtaram buzurg dustó, Hozrote Abu Talha, ar asé ki na hoó, ruza accíl de thaimor maze, ikká bore hoçé hás karbar goitté giyé, mor muhtaram buzurg dustó, azinna górot aiccí, uaicca tiraicca, bát faní háiyore fuattú ocúk zargói de binna. Aiyore hazinna beça aite aite fua duniyaittú entekal ói giyói. Gura fua mori giyói. Maye cúndor gorí ar golor maze ek kinara loi zai kamrar bútore kunor maze hoór dabai raikké. Bafe aiyore fusar gorer, Abu Umairor halot keén óiye, futuinnar biyaram keén óiye? Hoóde ekka thánda mikká óiye buli. Agottú aró ki óiye ze? Thánda mikká toriya gorí hoiyé de há. Thánda mani ibá bezura giyé, mori giyé, hoiyé de ibár niyotor maze endilla ende. Te thánda mikká óiye rá. Hozrot Abu Talhaye ki buijjé? Hoóde biyaram aram ói giyé de, gom ói giyé de, hén saijjé wa, hén buijjé wa. Hotá buijjé né, hotá zane de. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, cánti óiye de bála, alhamdulillah, cúndor gorí góror maze hána fina hái. Ratiya bóle bibir fore roiyé, bibir loi milmila goijjé, hé? Binna sor ela cúndor gorí ere, ar asé fak saf ói ere baade, ar bibiye bóle de suamittú fusar gorer de endilla, añí ekkán onottú mosola hotá fusar goittám sai. Hoóde ki? Onore honó uggwá maincé aiyore, honó ekkán zodi tiya foicá ók, ar honó ekkán jinis ók, onor góror maze, onor hátor maze zoma dile, abbar hotodin baade aiyore zodi zaccí sante maiyore loi gile goi, ettór maze zargán tái di félai de, onottú ono bezar laibo né hoó sai? Hone hoó de? Bibiye zar jinis san tare di félai de bezar laibo né? Ettór maze Hozrote Abu Talha formadde kiyá, foriyar jinis di félai de bezar kiyá laito, aró gome na kúci laibo kiyá? Foriyar fuza ekká de añár zimma, añár matar uore, ítar yián soi gora fore, sola fore, hoto lamba ham na zimmadari. Zar yián teniye bola duri gome no óiye, yián maze ocánti laibar ki hotá asé? Accá, ocánti laibar hotá no táke óile, zar jinis taror maze nile gom laile, Allar zate pake Abu Umair hoódde fua ibá, añára baf ma dui zonore amanot dil de hoto din olla, Allar amanot Allar maze loi giyé goi, Abu Umair goto ailla entekal óiye, yián maze onottú ocánti lar niki? Ó mare, tui tor hotá more hailla ken no hoili? Fua uggwá mori giyé de góror maze, tui e hotá more no hoiyore. Beca beci ocánti óiyore Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze zai. Hotá buzón né ze? Íbare buzáiye hotá. Ratiyar mamala bibi zedún ín beggún Foigambor sallallahu alaihi wasallamore buzáiye. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Toi Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar zate pake, ó Abu Talha, aijja ratiya nizor bibir loiyóre milmilap goijjós hoddé, inor maze Allar zate pake tore borkot dibo, hoi Foigambor sallallahu alaihi wasallam dua goijjé de. Hozrot Abu Talha rodiyallahu taala anhu bole uggwá fua óiye de, ene, ibattún bole añctho nuwa foijjonto fua óiye, beggún elomdar boinne, beggún Kuran Corif foriya boinne. Allah, ene, ken nekkar dindar maiyafua banaiyé so. Góror maze fuare óra goittó, moto mori giyé de mora fua. Góror bútore ekkunare hoór zabairi nizor beçar seba tar de hédmot gorer de. Abazi añára gúne faribó né? Foran zaibar hotá añctho fór mari do. Ene ekka amar mikká óile bafle, mare, folonare, dofonare, ara, fara, sairó beggún de hoiya dola gore naki no gore? Abar hoó na. Tóile uggwá miyala fua hoó de bái, ek tottor mator nan, alga beça ainde sunna ekkán awaz cúnon uddá córiyotor maze mana de, ar tui guzorli buli, Allar maze nibo de fua iba tui rai faribi niki? Rai faribi niki? Te no faribi de sunna ekká ki ain gori guzora gore to. Hétolla amar muhtaram buzurg dustó, nizor suami hoó de ibar hé dur de asé kina hók siniyóre zodi hédmot goijjé de óile, Allar zate pake eilla miyala fua ibar nosibor maze héngori borkot di, nizor motor bade hobor ziyarot goróinna, motor bade isale suwab goróinna, elomdar fuain ókkol Allar zate pake tar nosibor toiyar gori dibo. Te nizor motor bade hoboror maze gire goi, nizolla dua durud gore de, hé dilla fuain ókkol toiyar óibolla, beggúnottú kiyal de diyan asé né incállah? Abe hoó na, taile nizor maa boinaindóre héngori de asé añára ki goríya, dindar ar de nekkar banaibolla cesta gorí, fikir gorí, are ze, zine suamir hók sine, zine nobir de asé kina hoó daitto zimma ki asé sine, zine Allar zimma ki asé sine, fottí ekkán zimmar, zimmadarire, héilla de asé kina hoó, ada gorí fare de héndilla gorí bonibolla, cíkibolla, Allah taala ze hono tobkar miyala fuaindóre, beggúnore bonibolla buli toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ekka ekka fara de durud córif fori.